Helo! Peth cyntaf swn i'n hoffi ddeud ydy diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad i feirniadu. Dwi wedi mwynhau darllen y gweithiau yma a cael amser i'w hystyried nhw a meddwl amdanyn nhw. A dwi hefyd wedi mwynhau trafod hefo Griff fy nghydfeirniad. Felly diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad. Wrth fynd ati wan i drafod ar fideo, mi fyddai'n rhoi crynodeb o'r cystadlaethau ac wedyn mi fydd na feirniadaeth hirach ar gael ar bob cystadleuaeth yn ysgrifenedig. O'r gorau, diolch yn fawr.